Avdarmanın iki yaşayanı Aksinya Kırma hem Afanasiy Kraytor orak ayın 4-ündä sabaalän yollandılar Avdarmanın anılmış hem tanılan erinä, armut aacın yanına. Bitki günnerdä yaayan büük yaamurlar doluylan hem çirkin lüzgärlän zarar ettilär evlerin örtülerinä. Avdarma küüyün simvolu, armut aacı, karşı duramadı büük lüzgär kuvedinä da yıkıldı erä. Avdarmanın yaşlı insannarına deyni bu aaç baalı küçüklük zamanınnan. 200 yıllık aaç var. Da, çürümüş aaççaaz. Gücenik üreklän Afanasiy Kraytor bakêr armut aacına da gururlan söleer o avdarmalılar için, kim 200 yıl geeri dikmiş armut fidanı bu gözäl erdä. O vakıtta yokmuş, bilmiş adamnar ahmakınca demää. Bak, nereyi koymuş onu da, bak, te buradan neresi görünüyor, hem doz-dolay bak. Ani te her erdän görünüyor, te bu yandan, angısının te var hotarların, te bayırın üstü, al bu yandan Karlık, Beşkalı, Komrat, Tomay, Tarapontin, te her erdän, te bu aaç her erdän görünüyor. Oy. Aksina Bulü tutêr aklısında, nicä armut aacı aaçlıkta kurtarardı. Aaçlıkta, bilersin, nasıl yolardık da pınardan acı su içindän kaynadardık da pişirirdik da iyirdik. Garip bakışlarlan bu iki yaşlı avdarmalı suvazlêêrlar armut aacın güüdesini, toplêêrlar onun kırnak dallarını dolu küçük armutlarlan. 84 yaşındakı Aksina Bulü düşüner, ani lääzım bu erdä bir nışan taşı konulsun. Da nicä bu büük furtuna lüzgeri boşka verdi da bu kaavi aaç, lişan aaç devrildi ya. Burayı te alsınnar, yapsınnar şindi bir lişan, da te o balan petruşkaların koysunnar adını, labını, hepsiciini, ani te burası onnarındı da bu aaç onnarındı, ani devrildi. Zerä var insan, bekim, neredän sili gelecek, da bekim o da deyecek, yok, armut aacını bän gideyim göreyim, o var mı? Bizim Vanya açan Sverdlovskidän geler ya, şoparlarlan pek oynarmışlar da, te burada da gelärdi da, te bu aaca. Mam, özledim te armut aacını da, biz gidärdik orayı pek, mam, buzaa otladarkan, kuzu otladarkan. Da geler, var insan gelärdi görmää, da var insan da genä geldiynän gelecek görmää, ani o bişey yok. Da te onun erinä kalsın bir lişan. Ani o adam çalışmış, koymuş, kolhoz daaldı, hepsicii öldü, angısı aaçlıkta, angısı günü tamannandı sora. Ama bu aaç ölmediydi. Da te onu şindi lüzgär paladı. Lääzım yapmaa burada bir pamätnik esabı, bir bişey da сохраняться olsun bu aacın bu temeli до конца bu поколение. Fidancık, fidancık erdän büüyer, o lääzım сохраняться olsun, o fidan da genä olacek, genä büüyecek, kim etiştirecek, angı поколение büüyecek, aaççaaz da vermiş yavrucuk aaç. Armut aacın yavru fidanı sevindirdi avdarmalıları. Aksina Bulü söleer, ani Allah hepsini düşünmüş, da kaavi armut aacı kuvetsiz kaldıynan yanında körpä fidan salvermiş. Te bu fidan parçacıını buldum hep bu aaçtan. Te koydum burayı bir lişancık. Ani korusun onu. Da fidancıa kimsey yaklaşmasın. Hem bunu görsünnär, hem fidancıı da esap alsınnar, kökündä dä var iki dä yavrucuk. Bunu da çıkarsınnar, daa te orayı koysunnar. Da olsun iki aaç burada, bir vardı, ama olsun iki. Bircii dä olsun bizdän te bu däduylan pamät. Ani bulduk onu da, görsün o da, büüsün o da, o kadar yıl ne kadar büüdü te bu aaç. Raz onu Allah vermiş, burayı da çıkmış, büüsün te bir diil, ama iki fidancık Allah vermiş. Birini almış, iki dä vermiş. Armut aacı bulunêr Avdarma küüyün bayraanda hem gerbindä. 2016-cı yılda o girdi Moldova devletin en yaşlı aaçların sayısına. 220 yıllık armut aacı yıkıldı fena lüzgerdän, ama kendi ardına braktı iki körpä armut fidanı.